Krefeld'den hepinize selamlar dostlar. Almanya'da alışmanız gereken bir durum bu. Yağmur. Bugün 1 Haziran. Memlekette hava sıcak. Burada yağmur yağıyor sağanak bir şekilde. Yani Almanya'da ne zaman, nerede yağmur yağacağı belli olmuyor. İşte burada da küçük böyle festival tarzı, festival demeyeyim de böyle yazları, baharları böyle küçük yerler açılıyor. Yakında burada bir tane daha büyük açılacak. Ona da size videosunu çekeceğim. Şu an Ren Nehri'nin yanından geçiyorum. İnsanlar da böyle cumartesi pazarları sosyalleşiyorlar. Akşamleyin DJ geliyor şuraya. Gayet de zevkli oluyor yani bayağı. Belki ben de birazdan aşağı inip bir kokteyl alırım kendime.